Wali. Taswiɛt tesmekti-yi-d ad m-d-fkeɣ l'adresse n l'avocat-inu. L'avocat n ccirika. Ad nceggeɛ tameddakelt-im Nasira ad truḥ ɣur-s. Netta ad s-d-isfehmen mliḥ, mliḥ, ad ibedd yid-s akken ilaq. Axaṭer lecɣalat-agi n lwert ur ssahilen ara. Waqila tenwiḍ-as ur netteqqal ara. Txelɛeḍ? Ldi-d kan tawwurt. Ldi. D tayi d Kenza, yelli-s n Lwennas. Ɛajer. Ur tt-lliɣ ara. Ad nekcem, u ad teldiḍ. S lemleḥ neɣ s leqbaḥa. Kem yeẓran. Neɣ ndewwer fell-am lǧiran. Ur tt-lliɣ ara, ur tkeččmem ara. Ldi tawwurt ad nekcem ad nemsefham. Nekk d Anis, d gma-s Lwennas. Tagi d yelli-s Kenza. Mačči d iberraniyen. Akken tettalaseḍ deg uxxam-agi, nettalas ula d nekkni. Ma ur teẓriḍ ara, atan nniɣ-am-d. Teẓra. Ur ttaggad. Teẓra terna testeqsa. Lɛibad ttergigin f lwert. Iban anwa yettergigin f lwert. Ma d nekkini neɣ d kunwi. U tagi mačči d yelli-s Lwennas. Lwennas yiwet n yelli-s kan i yesɛa. Tewweḍ leɛfu Rebbi. Awa kemmi. Waqila thebleḍ. Nnan-d ldi-tt neɣ ad tt-nerreẓ. Ldi. Rreẓ-itt. Ad twaliḍ aniwer ara naweḍ. Tebɣiḍ ara nehder. Ur tebɣiḍ ara nemmeslay. Linda. Ya nruḥ. Cfu. Cfu mliḥ f udem-iw. Kenza, ddu. Tebɣiḍ ara ṣṣwab. Tebɣiḍ les problèmes. Ad teffeɣ ɣur-m. D acu k-yuɣen a papa? Yessiwel-iyi-d Mayas zgelli.